Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no hnov hais tias tus tij laug Phij Moo thiab kuv tus niam laus na yom, nkawd sib nrauj lawm no, nej sawv daws nrog kuv mus saib thiab mus noog seb yog li cas na. Kuv tus niam laus yuav Phij Moo ntawd ces tus tij laug Phij Moo twb muab thaij thaij rau nej saib na yom. Nej twb paub los lawm na, nws nyob rau ntawm peb lub zos no thiab nws yog kiag kuv tus niam laus kwv tij na yom. Hnub no kuv tsis khoom thiab ces pas tas kuv hnov hais tias nkawd sib nrauj lawm no tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm mus thaij ces zaum no kuv yuav mus noog na, mus noog es nej txhua leej txhua tus nrog peb cov niam tub mus noog na. Tus me nyuam no, tus me ntxhais no ces nws nyuam qhuav sawv na, los sawv ces plaub hau ntxhov ploog, plaub hau ntxhov ploog tsis khi na. Es nej nrog peb cov niam tub mus noog kuv tus niam laus seb yog li cas na yom, yog li cas es nkawd thiaj li tsis sib yuav lawm na. Es caw nej sawv daws nrog peb cov niam tub mus na yom. Peb tuaj txog lawm na yom, peb tuaj txog rau ntawm kuv tus niam laus lub tsev no na, nej nrog kuv mus noog seb yog li cas na yom. Mus me. Na yom, tuaj txog rau ntawm kuv tus niam laus lawv lub tsev lawm na, es peb nrog nws mus tham seb yog li cas rau li cas na yom. Tso zis ces tso ntawm koj xwb mog. Peb tuaj tim tsev tuaj. Los pas tas kuv pom Phij Moo tso qhov tias neb sib nrauj no dag tiag na niam laus. Nag hmo tuaj los? Es yog li ntawd nws tsis yuav koj los yog ob leeg hum siab na los? Tsis paub li cas li os, tam sim no ces yeej tsis paub qhov twg hais tias yuav yog tab sis nws tuaj no ces nws yeej hais tias nws nag hmo nws yeej hais rau txiv tias nws tsis tuaj thiab no, qhov tias kuv tu tu siab ces kuv ho muab hais qho rau kuv thaj nub nws muab rub rau hauv nws lub ces lawv muab tso ntau ces nws yeej tias kuv rhuav rhuav nws lawm ces nws tsis tuaj lawm no tab sis nws txiv ho tsis txaus siab ces kom nws tuaj muab tsis mam tham no ces nws ho tuaj ces nws tuaj txog nws kuj hais tias nws tsis nrauj thiab no. Nws kuj hais tias kom wb rov qab thiab. Kom koj rov qab nrog nws mus no cas? Kom kuv rov qab nrog nws mus thiab no tab sis kuv los no es kuv mob mob es twb tsis muaj kev kho, kuv thiaj los no nws ho kom kuv mus ntseeg Tswv no ces kuv twb los mus thov Tswv rau es kuv twb nquag zog nyob tau li no lawm nws ho tuaj tos kiag kom kuv rov qab no ces kuv hais tias li ntawd ces kuv tsis mus lawm. Vim tias yus mus na ces tom ko lawv tsis muaj cov niag thov Tswv thiab na yom. Ces yog hais tias koj rov qab mus nrog lawv nyob ko ces nws yuav rov qab mob thiab ua li no ntawd ces nyuaj nyuaj thiab ces nyob ntawm yus yog tias yus zoo lawm ces kav chawj xwb mas. Ua neej nyob ces tsis xav kom zoo li no li tab sis muaj mob mob thiab kav liam. Kav chawj ntshe yus txoj hmoo thiab tsis pom qab hais li cas li os niam laus. Yus twb tsis pom yus txoj hmoo li los yus xav tias mus es yuav tau zoo xwb no, yus twb tsis xav tias yuav tau qhov phem li no thiab yus twb tsis xav ua kuv hais, yus twb tsis xav mus ob peb zaug es tiam sis mas ntshe yog ua kuv hais txoj hmoo xwb os, tsis muaj twg xav tau txoj kev li no li os. Yog koj es peb mus twb muab tso rau hauv lawm los? Ua ntsib tsis pom los nyob tim tsev, ntshe pom txiv pom cas pom txiv hais tias nws tso ib qho hais tias hnub no kuv poj niam tsis yuav kuv los yog hais tias kuv poj niam wb sib nrauj lawm, nws tso ib qho li ntawd no ne. Ntshe nws mus es nws mam tso kaj los. Tag kis no zoo nkaus es mus tim xav los tseem ntsib nws nyob tom kev ne. Es kuv tias koj tuaj los no hais tias tuaj, tuaj, nej tuaj, nej rov qab tuaj tos hauv niam los. Yog teb los no. Cas pas tas. Nws tuaj nws kuj tsis hais tias nws yuav nrauj no, tab sis nws kuj twb tsis hais tias nws yuav mus mam kho tiag tiag no, nws twb tsis hais ntawd li, nws kwv tias nws tuaj tos no ces tsam mus txog zoo li yav tas los thiab ne yom. Yog yus ntsej tswv no ces lam yuav mob mus, yog tias zoo no ces mob yam kuv hais, yav tag los kuv twb tsis tau mus lees kev, kuv twb tsis tau mus lees txim thiab kuv twb tsis tau kev cai raus dej li, kuv tsuas yog hais tias hu maiv rau lawv cov xib fwb es lawv muab kuv lees txim hauv xov tooj es kuv cia mus nrog lawv so so hnub kiab xwb es kuv twb tsis tau mus lees txim li. Kuv mus yuav lawv no kuv cia mob mob ciaj mob li no xwb. Nws twb ho tsis hais tias kom wb kho thiab no, nws hais tsis hais tias mus es mam li kho tag siab no yom. Nws hais tias kom kuv thov Tswv xwb. Es mus tod es thov Tswv xwb thiab no. Es mus tod es nws twb tsis hais qho muaj muaj chaw rau li ne, nws hais tias li ntawd ces tsis pom qab hais lawm xwb. Es nws tuaj tos kuv xwb, es mus tod es seb ua li cas xwb. Hais li ko xwb yom. Hais li ntawd xwb, nws twb yeej tsis hais tias kom ho txhawj kiag los li, es mam li kho lwj kho liam li kom tau li xwb xwb, nws twb tsis hais li ntawd thiab ces kuj hais tias kom mus thiab es muaj li cas los mam li ho sib tham thiab no thiab na, tab sis peb cov ntseeg no los peb yeej paub hais tias yus ntseeg mus ntseeg los los nws yuav zoo li cas thiab. Thiab yog kuv los thov, yog thov Vajtswv es kuv ho tsis zoo no ces kuv twb tsis ua thiab os. Ob hnub no koj kheev zog ka? Tab sis kuv mus thov thov Vajtswv rau kuv ho kheev zog thiab kuv ho noj tau mov kuv ho tsis raws plab na. Yog li ko, tab yog tias muaj siab kho tiag ces ob hnub ntawd na yog koj muab muab koj nyob tod ces yog kho tiag ces yeej tsis tos txog hnub no li mas, yog kho ces yeej kho thaum ntawd mas. Thaum ntawd los wb kuj tsis kho li thiab ces wb cia tuaj, peb yeej ua kiag thaj neeb uas twb muab tso rau saum YouTube ko thiab. Es thaj neeb ko kho nej sawv daws los yog kho koj xwb na? Peb sawv daws twb rub peb sawv daws rau nram thaj ko, kho peb li ko thiab nws kuj twb yuav tshuaj los txhawj kuv yam li qhov lawv hais uas nws twb muab tso saum YouTube ko huv thiab mas, tab sis yus neeg mob mob lawm ces yog ua no xwb tag los twb yeej tsis zoo thiab ne, es yus tau kho mus ntxiv thiab, yog koj tsis kho mus ntxiv ces nws yuav cas zoo, nws yeej tsis zoo thiab ua li ntawd. Yog tshaj, kuv hais yog tias kho tag siab lawm ces tsis zoo ces koj tsis pom qab tu siab thiab mas, tab sis yog tias ua ib ob thaj ua tej yam, ib yam dab tsi lawv hais, ib yam tus sau tej thaum ces dim tsis tau thiab, ces yuav yog koj kho tag siab, ib qho kho tsis tau los ib qho kho tau, yog kho tsis tau no los yus kuj tsis pom qab tu siab thiab. Nws tuaj no nws kuj hais kom kuv rov qab thiab os, tab sis kuv muab xav tag los tas seb yav tag los wb twb tsis muaj lus ib qho hlo li, tsuas yog kuv mob mob es muaj los muaj me ntsis xwb ces kuv cia mob ces pheej ua nyias chim nyias, nyias chim nyias es wb twb tsis hais txog qhov yuav los kho tus neeg mob li. Nyias kwv ua nyias li no xwb thiaj muab kuv xa tuaj txog tim no los twb tsis hais tias muab tshuaj tsis zoo es mus kho no. Hais txiv os, hais teb os. Twb tsis hais tias mus kho no ho, tseem hais tias mus thov Tswv xwb thiab ces hais li ntawd rau koj xwb yom. Twb thov zoo lawm ces kav liam, txawm mus los ntshe yus muaj mob mob ces ntshe twb tsis pom qab ua thaj twg thiab. Ua li tiag, nyob zoo na yom, nyob zoo ib yam tus kuv tus niam laus ntawm no hais na. Yus yog ib tug neeg ib yam ntseeg Tswv ces yog tias cov neeg ntseeg Tswv thiab cov neeg coj dab na yom, nyob ua ke ib lub tsev ces yeej nyob tsis tau na. Yog hais tias nyob ib lub tsev ces ib leeg ua ib yam li no ces nws kuj tsis zoo thiab. Es ua li kuv tus niam laus hais no na, txoj kev phem tsis muaj tus xav tau li na tsoom phooj ywg. Kuj pab tu siab tshaj plaws li na. Yog neb nyuam qhuav sib yuav ib lub hlis xwb kaj, ua twb tsis tau muaj los? Ib lub hlis los? Ob, hnub no, hnub no tes xiab ua tsawg lawm. Tawm lub hlis yom. Tab koj mus yuav kiag phij moog es koj yeej kwv mob kwv mob sub. Mus qhau tsheb tab, nws kuj yuav qhov dej ko txhaj tag ces peb puag tau ob hnub ces peb kuj mus cais ntses tej ntawd los ces peb mus cais kiag qhov ntses ko los ces kiag los mob. Qhov ntses nws muab tso tso saum YouTube na. Peb mus cais kiag qhov ntses ko, koj cia los mob tav no li lauj. Cia los mob ces kuv kwv mob kwv mob li ko tag txog tav no li hnub no ntawd. Yam thaum nws quav pib mob ces nws ua kaub thuas tej ko xwb yom? Tias nws kwv nkees kwv nkees, kwv mob taub hau tej, ho mob me ntsis plab tej, ua me me ais li ntawd nws kuj tsis mob loj loj thiab os. Tab nws kwv nkees kwv nkees. Tab yuav tshuaj noj tsis haum li los? Tsis yuav qhov tshuaj noj li thiab. Kwv nkees kwv nkees kwv nkees kwv nkees lawm li ces yeej cia noj tsis tau mov li, tsis, yus kuj xav noj thiab tab koj noj kiag mov plab ces tsis raws ces ntuav, tsis ntuav ces raws lawm. Nws kuv li ntawd thiab ces nws cia tsis txawj zoo li. Kwv ua tas no yom? Nws ua, kwv ua li ko tab txog hnub kuv los ntawm no, tej hnub kuv xa tuaj es kuv mus thov ko tag los ces kuv thiaj noj tau mov. Ob hnub no koj ho noj tau mov ka? Yog kuv tsev sab sab es kuv noj tsis tau mov, yog kuv noj mov ho noj rau, ho noj tau yom? Tus niam laus yuag tag li na. Nws tsis zoo yam tus thaum nws tseem nyob ib leeg kaj siab lug, tseem zoo nkauj ntawd na. Zaum no ces yus yuag ces cuag los los laus li lawm na. Tab sis mas kuv ntseeg tau hais tias yus nyob yus ib leeg yog tias nws twb mus thov Tswv na yom, Vajtswv twb pab lawm ces nws yuav zoo zuj zus mus ces nws kuj yuav rov qab zoo li qub mus na. Thov kom koj zoo sai sai los na niam laus na. Ces nyob zoo na yom, muaj dab tsi no los tej hnub mam li thaij rau nej txhua leej txhua tus tau pom na.